Mina olen Marika Aedvir, Haapsalu kunstikooli direktor. Nüüd on meil lisandunud vähemalt kaks õppeklassi, lisaks igasugused panipaigad, varuruumid, uus õppeklass nagu metallihistöö, skulptuuri, õppetöö tegevuseks. Praegult on kõik rahul, et uus maja on soe, et eelmises majas meil nii soe ei olnud ja siin on helge ja siin on rohkem ruumi. Et see kõik juba loob sellised tingimused, et kõik on nagu rõõmsad ja hästi positiivsed. Et meil on tulnud tagasid, et lapsed ei taha hästi enam koju minna, et peab koju ära saatma. Et tulevad küll, aga ei märka kella ja ei märka ära minna. Mida lapsed siit majast saavad õppida ja mida oma käega teha? No, eks me lähtume huviharidusseadusest ja kunstikoolide sellest õppekavast, mis meil on nagu ühine. Kas siis vastavalt soovidele joonistamas, maalimas, keraamikat tegemas, tulevikus tahaks ikkagi multimeediat ja arvutigraafikat andma hakata. Täiskasvanutele jätkuvalt ka eelmises majas juba algus saanud, et metallehistöö ja skulptuuri selline aine, et saab neid sellised asju teha. Ja jätkuvalt on väga populaarne keraamika, aga tõesti täiskasvanud käivad nii joonistamises kui maalimises, et meie uksed on avatud kõigile, nii lapsele kui suurele õppijale. Küll aga kutsuks linnarahvast ja ka kõiki teisi huvilisi majaga tutvuma 3. veebruaril, et siis me teeme nii-öelda õhtusel ajal avatud uste sellise võimalus, et saate majaga tutvuda meie õpingutega ja õhtul siis esineb meil ka üks kunstiteadlane ja endine Haapsalu kunstikooli vilistlane Maarin Ekterman. Harri Lindemann, arhitekt. On kunstikool nõudlik klient? Piisavalt. Kunstikoolil oli loomulikult ette panna omapoolne ruumiprogramm, mida ta peaks sisaldama vastavalt siis klassidele. Joonistus, maali, skulptuur, kompositsioon, graafika, kunstiajalugu. Et kõik need eri harud või kunsti viisid tuli siis nagu paigutada eraldi ruumides, et oleks võimalik sõltumatu teisi mitte segav töö. Haapsalu linna kunstikool, et siin käivad lapsed, siin käivad ka, saavad ka täiskasvanud ennast lisaks harida. Kas ka linna peal isiklikult on sellest koolist mingit kasu? Ma mõtlen, et mõni oskus, kunsti oskus on võib-olla puudu, et kas joonistamist ei juurde õppida või muud asja. Pigem on kasu sellest, et üks ilus maja Haapsalu linnas, vana maja on korda saanud ja siit mööda jalutadeski, et vaata, mis meil Haapsalu linna jälle tekinud on. Aga siis kui pakutakse välja kolm asja, joonistamine, skulptuur ja keraamika, milline ala võib-olla oleks vastu võetav? No, ma arvan, et skulptuur on selline südamelähedasem. Siis ma arvan, mingi rändrahnu ma ikkagi teeksin valmis küll, jah. Millest? Millest? Savist. Milline oli siin majas sinu esine töö? Praegu ma joonistan ühte inimest. Meil on värvidega peab kokku panema ja sobitama nüüd, et hea väljeneks. Kris Markus Riinesberg. Iga päev on erinevad ained nagu kooliski, et on olemas kunsti ajalugu ja joonistamine ja kompositsioon ja maal ja keraamika. Aalika Tarkanova.
Kui suur rõõm on sellest uuest majast? No uuest majast on ikka väga suur rõõm, sest siin on palju ruumi, siin on väga ilus, valge, kõik. Kas on mõni selline töövõtte ka, mida ei saanud vanas majas teha ja siin uues majas on see võimalik? No uues majas on kõvasti rohkem ruumi ja treimiseks on ka ruumi, sest vanas majas oli kitsas ja seal hästi ei mahtunud treimistööd tegema. Anu Tamme, täiskasvanute keraamika.